Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam janai dia ase, aru etu saal bi bhal para khotom kuri dishe. Etu saal laga last din ase aji. Isor ke ami khan sob bi thanks dibo de koi kena etu janai dia ase. Aji moi main, aji moi kobole mon ja toh ekdam important Isor para koa laga kotha etu loi kena ami ahi ase. Etu nimite bhal para hunibi de koi kena sob ke etu request kuri ase. Ajikali bishi bimar hoa toh ki ase koile, ulti kuri kena, pet jai kena eneka bishi bimar hoi ase. Etu toh bacha khan ekla nohoi, dangor bacha sob ke etu bimar toh lagi ase. Aru etu bimar toh ki ase koile, Satan para sas phuki dia ase. Aru Satan para etu kha lua ke poison toh hali dia ase. Etu nimite bishi jaga te eneka bimar hoi ase. Aru bishi eneka bimar kurai dibole nimite Satan toh plan banai kena ase. Etu nimite ami khan sob bi hushiar kuribo de koi kena etu janai dia ase. Pratna te takat thakibo koi kena etu janai dia ase. Kunba toh dawai khai le bi phat action noloi, kile etu Satan laga kam hoa nimite. Ami Isor para etu pet jai kena ulti nurukhi kena bimar hoa laga dawai nimite Isor para ami ke etu dikhai dishe. Etu nimite etu kuntu manu bimar hoi kena thakibo, etu tu phat khabi de koi kena ami etu loi kena ahi ase. Ami laga ichha para nohoi, Isor para dikhai dia etu medicine. Etu medicine tu ki ase koile, apni lukewarm water tu lobi. Lobi aru tate nimok olop halibo. Hali kena apni etu pani ke pray kuribo. Isor, etu pani tu ekta khali pani ekta he ase de. Hoile bi apni laga holy water nimite banai dibi. Apni laga bhal medicine ekta nimite banai dibi. Satan laga poison tu etu pani para katibole dibi koi kena pratna kuri kena apni khabi. Aru kunba bimar hoile bi etu manu ke khilai dibi. Etu para he Satan laga poison tu katibole paribole ase. Aru hoi, apni khan bhabibo etu pani ke biswas kuribi koise niki koi kena misunderstanding nohobi. Etu pani ke biswas kuribi koa nohoi. Hoile bi etu pani tu prayer kuribo, pratna kuribo, sapha kuribo etu pani ke. Na, dedicate kuribo Isor laga naam te. Isor laga medicine nimite banai dibi koi kena khabole koa ase. Etia achanak bimar hobo, kunba pharmacy osor te nai, hospital osor te nai, etu pani ke nimok olop halibi, hali kena Isor laga naam te pratna kuri kena khabi. Isor para bachai dia, Isor para dikhai dia laga medicine ekta ase. Etu nimite medicine khai le bi ami khan phat phat action noloi. Kile etu Satan laga sas, Satan laga poison hoa nimite. Etu nimite pratna kuri kena etu khabi de koi kena etu janai dia ase. Satan para etia bi bishi eneka laga bimar dibole nimite plan kuri kena ase. Etu nimite, etu para bachi kena thakibole nimite Isor para dikhai dia laga medicine etu he ami koi dia ase. Etu nimite etu video apni ekla nohoi, hoile bi sob ke share kuri dibi. Kile ami khan sob bi alert hoi kena thakibole nimite, pratna te takat hoi kena thakibole nimite koi kena eman video Isor para koa laga message ani dia ase. Etu nimite sob manu share kuribi aru pratna te takat thakibi de koi kena ami eman te rukhi ase. Sob ke Isor he bless kuri dibi aru Isor para ami khan nimite kitu advice tu dikhai dishe, Isor ke bi bishi thanks etu janai dia ase.